former President Uhuru Kenyatta cautioned citizens of the Democratic Republic of Congo against letting foreigners divide them, stating that they will pay the ultimate price. Speaking during an interview with national broadcaster Radio Okapi on Monday, November 14, Uhuru petitioned the residents to remain united lest risk losing their wealth to the war propagators. He asked them to find amicable ways to resolve their problems and learn how to coexist even with their diversities. Regardless of what tribe you belong to and wherever you come from, this is your country. Others will come from outside to divide you, but they do not do it out of love but because of their personal benefits, Uhuru stated. The peace envoy noted that he is committed to delivering on the mandate which the presidents of the East African community entrusted him through dialogue. Consequently, Uhuru extended an invitation to the leadership of the M23 rebel group to attend the Nairobi process in Kenya to have discussions on how they can restore peace in the region. In addition, the former head of state called on DRC President Felix Tshisekedi and his Rwandan counterpart Paul Kagame to bring an end to the clashes along the shared border between the two countries. Uhuru maintained that peaceful coexistence within and outside the borders of the AC member state will create jobs, promote business and foster development in the region. The retired president has established himself as a peace negotiator and was part of the team that brokered peace between the Ethiopian government and the Tigray forces. In a joint team including former Nigerian head of government, Olusegun Obasanjo, they ended a war spanning 2 years in less than 2 weeks. Those of you who are familiar will recall that when the Democratic Republic of the Congo joined the East African community, and when they were accepted as full members, during our first meeting, of which at the time I was chair of the community, one of the issues or the agendas that was brought forward by President Tshisekedi was the ongoing situation in Eastern DRC, a situation that has prevailed for about 30 years, where the people of that region and by extension the people of the Congo were unable to go about their daily life in a normal manner as a result of the violence, destruction, and instability in general, occasioned by the various armed groups that have operated in that area for a considerable period of time. It was therefore, in his opinion, necessary that we as East Africans work together to see how we can come with a lasting peace that will enable the people of our region to take full advantage of the benefits of the community, to trade, to have free movement of goods and services, free movement of the inhabitants of the region, and to really become a true community that was not bogged down by war. And as a result, we did agree that under the auspices of the East African community, we would begin that process, and President Tshisekedi
Et le président extended his hand il a étendu to sa all main armed groups à tous les groupes armés who were willing to lay down their weapons volontiers de pouvoir déposer leurs armes to come to the table et and s'associer be à la able, table des through négociations negotiation, pour une to négociation discuss sincère, discuter de questions, whatever issues and concerns tant that they de had. questions qui concernent la We had the sécurité. first meeting in Nairobi, Et la première réunion a eu lieu à Nairobi. and then there was a subsequent meeting that was held in Goma, Et il y avait une autre réunion where more à parties Goma, came on board. où une partie des groupes armés And then when we met, à cette réunion. as I was handing over the baton Et c'est là of the c'est passé leadership au moment où of the j'ai community passé le bâton de commandement to President Ndayishimiye of au Burundi, président burundais Ndayishimiye. there was a request Il y avait une requête that post my term in office as President of Kenya, qui a poussé mon I mandat. continue to act Et avec le as nouveau facilitator président for that kenyan, process de pouvoir continuer on avec behalf ce processus of the summit au nom of the de la East part, African community. du sommet de la communauté d'Afrique de l'Est. So towards that end, Et à cet effet, a week ago or so, une semaine, I traveled un peu plus tard, to j'ai voyagé Bujumbura, à where I held a meeting c'est là où j'ai with tenu une réunion. President Ndayishimiye, the current chair of the L'actuel community, président en exercice Ndayishimiye, and thereafter et je l'ai rencontré à Bujumbura et we par la agreed suite, on tentative dates. nous nous sommes convenus pour une date When précise The meeting in Nairobi, pour la tenue would d'une start. réunion à Nairobi. and when we informed President Tshisekedi, Et nous avons informé le président he Tshisekedi, thought it would be a good idea et il a pensé que c'était if une I was meilleure to idée travel here to si Kinshasa je pouvais voyager pour Kinshasa before the meeting avant la réunion to have an opportunity pour avoir l'opportunité to engage and have pre-talks d'avoir with all the stakeholders as we prepare for the Nairobi meeting en prélude de la réunion de that Nairobi. we look forward to holding before the end of the month of November. Et avant la fin du mois de novembre. So I have been here since yesterday, as you've J'étais heard, ici depuis had dimanche. the opportunity to meet Et j'ai eu l'opportunité de pouvoir with rencontrer representatives of the le leadership of représentant MONUSCO. et le chef de Today la I've had MONUSCO. the opportunity J'ai aujourd'hui to meet l'opportunité stakeholders de pouvoir dialoguer from avec the différents affected départements regions d'Angers, of Ituri, de l'Ituri, North Kivu, du Nord Kivu, South Kivu. du Sud Kivu. I've had the opportunity J'ai eu l'opportunité to engage de pouvoir dialoguer with members of the National Assembly. avec le membre de I've l'Assemblée had nationale. opportunity to engage with members of the Senate. J'ai eu l'opportunité de pouvoir I've had an dialoguer avec le opportunity membre to du engage Sénat, with members of the government, avec le membre du members of the gouvernement, diplomatic corps. mais aussi le membre du corps diplomatique. And as I said to them and I say to you, Ce que je leur ai dit, c'est ce que we je have dis à not vous. come here Nous ne sommes pas venus with ici any particular mindset avec une mentalité particulière to dictate pour imposer what should happen, ce qui doit arriver, but rather mais in the spirit c'est dans l'optique of our understanding de notre compréhension and the mandate that has been given to us et aussi par We rapport came au here mandat qui nous a été assigné d'être to listen ici, écouter to the people le gens, of le the Congo. détenteur d'Angers, le peuple congolais, because our job parce que notre travail, is not to tell them what they need ce to n'est do, pas de leur dicter ce but qu'ils doivent just to faire, help facilitate mais plutôt and bring faciliter peace les choses pour que les amongst retours the du paix different parmi les parties. communautés. We have had that opportunity Et nous avons eu cette opportunité and we have heard a lot, et nous we have avons internalized entendu a lot, beaucoup, nous avons intériorisé and we're looking beaucoup forward. aussi, And the message that we have today et là nous évoluons par rapport au message que is nous that avons all entendu groups aujourd'hui who currently bear arms
Et tous les groupes qui ont enterré should lay leurs those armes arms down qui ont and déposé choose the leurs path armes et qui ont of choisi peace la voie ou le sentier through de la paix dialogue, à travers le dialogue, because there is nothing parce qu'il n'y a plus rien that can be gained qui peut through the barrel of a gun. vaincre dans la bataille de guerre. The people want peace. Et le peuple veut la paix. The people are tired of Le war. peuple est fatigué Many de la thousands guerre. have died, Des milliers de personnes and sont many mortes. more Et have been tous sont, internally displaced qui sont des and déplacés unable internes. to conduct their regular activities. Ils sont empêchés de pouvoir vaquer à leurs activités. But I want to make it very clear. Alors je voulais le mettre un peu plus clair. Our mandate, Et notre mandat, or the mandate that we have been given, ou bien le mandat qui nous is a very été clear. assigné est très clair. our mandate Notre and the mission principles under which et le principal I am operating dont j'exerce, are firstly premièrement, that we have a duly elected government que nous avons of the un Democratic gouvernement Republic of the Congo, investi with en its République démocratique institutions, du Congo, qui est une institution, and whatever discussions peu importe les discussions qu'il peut y avoir, that we are engaged in are discussions that first and foremost recognize nous employons à the existence of a legitimate government de pouvoir reconnaître le gouvernement légitime under the leadership of President Felix Tshisekedi. sous le leadership du président Tshisekedi. Secondly, the En existence deuxième lieu, l'existence of a constitutional order la constitution in the Democratic Republic de la which must be République followed. démocratique du Congo qui doit And thirdly, être respectée en troisième lieu, a respect le respect for the sovereignty de la souveraineté and territorial integrity et de l'intégrité territoriale of the Democratic de la Republic of the République Congo. démocratique du Congo. We have various groups Et plusieurs that groupes for a long time armés have depuis, operated je travaille in the depuis, Eastern DRC. plusieurs Some années sur des questions de sécurité dans l'Est de la République are démocratique du internal Congo. groups, Et d'autres others groupes sont des groupes internes are foreign. et d'autres groupes sont des groupes étrangers. To all, Donc, we address dans in tous the ces same cas, manner. et ils opèrent dans la même manière. Put the guns down, Et silence the guns, taire les armes and join in a political process. et rejoindre le processus That politique. is to the local group. Mais ça se plus To pour foreign-based les groups. groupes internes. It is basically saying Et les groupes étrangers, that the DRC ils disent que la République démocratique du is Congo no longer n'est plus the battleground le champ de bataille for problems that are not pour le problème qui ne les concerne pas, from this country. qui ne concerne pas ce pays. The Nairobi process Et le is processus a process of Nairobi, bringing these groups together. et c'est dans l'optique du processus Nairobi de ramener It tous is ces groupes working ensemble side by side et de travailler main dans la with main a previous initiative avec that was l'initiative started antérieure que nous avons under déjà the Great Lakes, entamée dans les cadres de la région de Grand Lac, led by President conduit par le président Lorenzo of Angola, ou Lorenzo de l'Angola, which we refer to as the Luanda process, et qui se réfère à la feuille de that route du seeks Luanda. to re-establish Au sixièmement, cordial rétablir relations between la confiance mutuelle the Democratic Republic entre of la the République Congo démocratique du Congo and Rwanda. et le Rwanda. That process is led Et, ce processus by President Lorenzo, est conduit par le président Ngolé and he Lorenzo. was here. Et il était ici. I think he shuttled between Je pense qu'il a, Kigali and Kinshasa. I think it was last week. il a été à Kigali, mais aussi à But the Kinshasa two processes la semaine dernière. Les deux Are processus tied to the hip, se rejoignent and we are working together et nous travaillons ensemble with President Lorenzo, avec le président Lorenzo because ultimately, as we bring peace parce to the que internal groups, we also want to l'objectif, see c'est de peace ramener la paix et nous tenons and à voir cordial la paix relations
mais aussi la between confiance mutuelle all parmi of DRC's neighbors. avec tous les voisins de la République So démocratique. therefore, ladies and gentlemen, Et we have not messieurs, come here, as I have said, nous ne sommes pas venus ici with a aujourd'hui prescription, avec une prescription, but rather mais plutôt with the idea avec l'idée of listening d'écouter to our brothers and sisters à nos frères et sœurs and africains, hopefully et dans being l'espoir able to make a contribution capable d'apporter une petite contribution towards bringing lasting peace de qu'est-ce qui peut amener la to the paix people durable au peuple of this congolais, country, which is not only for the benefit of the people of qui the ne sera Congo, pas tout simplement au bénéfice du but peuple also congolais, mais plutôt for the benefit of the people of East Africa ça va profiter à tout the le people of peuple de Africa, l'Afrique de l'Est, le and peuple indeed the africain. world at large. So therefore, ladies and gentlemen, Madame, Messieurs, I wanted to give you that briefing. je voulais vous briefer ainsi, You, as members of the Fourth Estate or members of vous qui êtes the media, de la are also média, our stakeholders. bien les officiels, mais aussi You les are part détenteurs and d'enjeux. parcel Vous êtes partie prenante of helping us find de ce processus qui doit nous permanent aider solutions. à trouver une solution permanente. And it is my hope Et c'est mon espoir that as personnel. we now work towards Nairobi 3, Et comme nous allons travailler you will à be our l'union partners. de Nairobi 3, You vous serez will nos be partenaires. part Vous serez partie prenante of the solution de la givers, solution durable. that the media Que le média will work with us va travailler avec nous to disseminate pour disséminer the language of peace, le langage de la paix. the language of unity Le in langage diversity, de l'unité et la diversité. that the diversity Et la diversité of the people of the Congo de la population de la should be an République asset démocratique that du we Congo, celebrate qui sera but un not a atout reason que nous allons célébrer, mais pas une raison. for misery. Our diversity, Notre diversité, our rich cultures notre richesse culturelle should not be ne peut pas être for division and destruction, une occasion but de rather division, de for us destruction, to be able to celebrate mais plutôt un atout de célébration, that diversity cette diversité and to culturelle, use that diversity as a et strength l'utiliser comme une and force not et pas as a weapon or comme as weakness. une arme pour destruction. So we are here as Et, your partners. nous sommes ici comme We look votre forward to partenaire, working together with you. et nous allons continuer à travailler ensemble avec vous. We hope Nous and espérons pray, et nous prions, as we have said, that especially you comme nous avons in the dit, media spécialement vous, mesdames et will messieurs be les our médias, partners in bringing about peace vous serez nos partenaires pour amener la by paix ensuring en assurant that negative propaganda et, or misinformation is not out combattre amongst the la people, diffamation ou la but propagande by négative, sending out a word of hope mais plutôt diffusant le message de paix et d'espoir that there is a peaceful future qu'il y a that we can all look forward to. un avenir radieux if we et work pacifique que nous pouvons bénéficier therefore, si nous ladies and travaillons gentlemen, ensemble. mine Madame, Messieurs, Is to once again take this je opportunity voudrais prendre cette to opportunité thank pour vous remercier, President Tshisekedi for this remercier le président invitation Tshisekedi pour cette and to invitation assure et rassurer all the people tout le